hypocrite شنو معني سكني hypocrite يولي دسنيتو hypocrite كاع attendez voilà ça c'est mieux pour parler de quoi hein parler de qui hein parce que là ça rater 2 secondes t'es perdu hein t'es perdu parce que une déclaration d'Agui بغا تزرع كاينين ان دلال ويجي وقبل même مقلع sur YouTube qui est un média fabriqué par des américains عندهم الدروا s'exprimer un دلال ويجي depuis اشحال يجيني aucune expression comme نساقي فرند دونك نساقي عندنا رياجي comme d'habitude في les déclarations la vidéo يجي في les déclarations الحنين مفتاح mais عندنا رياجي après في les déclarations ايت جودي dans le même concept. La première chose اللي ديني كايني personnellement c'est باش كان انا ندير الحاجه اللي نظن انا هذا لي ديكلاراسيون نسي داكي وكل لي ديكلاراسيون يقول ندير لاشين النهار que ce soit le journaliste ني que ce soit ونيك تبوزي دي كيستيون سي اوت شوز من اللي لا يشوي الوقت nous a prouvé بلي لا يشوي اسمي يدنوسا نهضر نقارد بلي ذي الوقت راه دي بروفين لشاكي ناس الوقت افوريا ميزوري تافونسي يبروفيا د لشاكي ناس ما ثورا انو غالا لا كيستيون اي دي بوالي دريمن جو بونس بلي الين دي ناس اللي نزرب بلو دي بوالي دريمن قارد داكين تاز داكين ناد بلي لا ديريكسيون تسعري دريمن من لا اللي سعري دريمن tout le monde le sait mais voilà il y a aucune réaction du club sportif amateur normal il y a rien du tout خمن ريونيون رحنا تكسن ها شفاموك ويدون شفارا بالك الالزايمر هكا رحنا تكسن انونسين بلي كسنت فون فولت فيس خمنا فولت فيس ولا نطرا فولتا خمنا فولت فيس انا كنا فينال المريقين دونك ميم نو ثني سون كومبليس ميم مفتاح لي كومبليس انت جو سافوار بلي ملال il a promis un projet sur 3 saisons qu'il a pas réalisé mais les membres du club sportif amateur qu'est-ce qu'ils ont fait ايش تبروبوزي داكشي ذا شو تفكير داكشي ني تربح الله جياسك ذا شو تفكير بغا تزران كاين ذا شو تفكير انت كي تبوز على كيستيون لي مونبر السي اس ا ذا شو دمودم ذا شو تفكر مي الكلوب باكيني ما نكونوا شو تفكر ما ملا لا ذا روح كون وي تروحهم دون لا ميم روت كون وي دي غتروحهم انا نتبع لا لوجيك دي ريزولطا واقول دي خدمه راه اي قلقنا تخدم كي يفا سوا ديميسيوني سوا تفيري سوا تقدم سوا موسيون دو سونسور سميتي انت كنتبغى كونوي ولا جو بروبوزي ما تروح دون ميم شومان خاطر كي لو جو دو سي اس ا با دو سي اس ا دو بريزيدون اي تمولود دي نوفو ممبر باسكو داك برونت ولا تولي السي اس ا كومي فونكسيون اي تو نو ماشي وي داك لي ممبر يقول لنا قبل لي ممبر كيون بوفي اكو لا ديريكسيون هذا et qui ont fait de la politique que la direction est tout là. Il faut pas se mentir. Ben oui, dès que je vais en train de vrai, on va voir un club des minots. C'est-à-dire que tout là, le problème c'est pas nous. Le problème c'était nous, c'était les membres du CSA. Tout là, mais donc les problèmes. Le problème c'est la direction actuelle. Donc il a qu'à se la direction actuelle. Et il y a quelqu'un qui n'est pas raciste. انك قرا سيد depuis très longtemps انك قرا وليد باللي واقي mais est-ce que tu es consultant انا شو تخدم journaliste ناس شو c'est quoi ton objectif كتير اسكو l'objectif انك غدير l'objectif انك تخدم l'objectif انك c'est de trouver des solutions dans un poste tu dois utiliser les fonctionner pour trouver des solutions كتشينو زمير راه اين دينا راه كاين كتشيني داخل السياسه تيديني غنكيني تيديني ان سامبل سيبورتور كاين ان سامبل بيرسون تيديني ما هو كيد لوبجيكتيف فينيك مي هو كيد لوبجيكتيف فينيك مي تفضل بوست ديال السياسه ما هو كيد لوبجيكتيف فينيك ثورا نكوسين غير ثورا ما هو كايني نكوسين غير اوبجيكتيف فينيك دافا دي سوليسيون وزمير راه دافا دي سوليسيون تروح هذا ديال صويض ديال لي سوليسيون فوالا سي تو دونك لكن سيدنا شحال ياكيني لو بروبليم est plus profond que ça le problème c'est pas uniquement la direction les membres du CSA selon la logique il faut un changement total après nous ثني قرناك
l'ouverture du capital est war, mais eux ça les arrange. Mais quoi? Il faut savoir. Eux ça les arrange, mais quoi? Ça les arrange de war fort. Hein? Politiquement. Immédiat, le conflit, la Jiaska d'avant Hanashi, enfin, la Jiaska Hanashi, la Jiaska Toura, comme si نغسي دسمي موت حناشي يمكنني تشد هذاك يمكنني الحمد لله كومون دي شنو قرا داين تخمم هكا جو با بلير تسغى هذاك باش لا تجبغي الغاشي تسد هذاك توالي ولا حاجه كتلحو كي تقرا ولا تلحو راك باش كش تفرحوا خطي نو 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 خطي شغل ما كان حناشي سيتي روز. L'époque c'était rose. Alors que les mêmes personnes qui le critiquaient, les mêmes personnes qui font le rachat de moi ils l'ont fait, ils vont le faire avec le prochain président, c'est comme ça. Parce que Hanashi il a gagné des titres, ou choix Snix, les titres, la vidéo smig mout Hanashi et Ahmad, Boussa Dar, il a des titres, ou choix Snix. Ce mout la Jiaska, il a fait l'année 4 1 contre l'Usma. Est-ce que mout la Jiaska? Ce mout, où ça donnera une régénération. Fait-il que 2006, 2007. 2008 le dernier titre elle met 2017 ماشي كانت تفنوض ليكيب تفنوض سنة في لي زيكيب après نتا Hanashi il a souffert des critiques médiatiques il a souffert des problèmes il a souffert de la presse il a souffert de tout ça ce que la direction actuelle souffre aussi ce que la direction des données souffre faut pas se voiler la face ماشي كيني سورة لا Hanashi رحمه ربي لا مي كي نقال يعني راح تروح برك كود غرض ثورة شو ليبوكريزي شو امكاسن سميتو انا كنت ثاقي يجبد ضربت يا صوايا بير هذا يخدم بير في لا ديريكسيون كيني كاين لا عارفين المهم لا لها دون لا قلا دي لا لوجيك كيني انت لا لوجيك alors que le problème de la JSK le problème مزوالو c'est que réellement les supporters aussi l'histoire الناس les supporters les supporters qui nous ont génération qui nous c'est l'histoire on nous limite l'histoire la JSK à 95 2008 il est président il président اللي كبن سنة في Ligue des Champions hein et l'entraîneur les dirigeants اسميت طردق la JSK 10 ans تبوي 6 championnats تبوي 10 ans يا 10 سنين تبوي 6 لي championnats la meilleure époque que l'histoire de Mouloudia la meilleure époque que Ben Cheikh قاعد كيني مولوديا اسمي اللي اسمي طردقه il a dessiné نينس يبوي ان شامبيون تبوي 6 جياسك il a dessiné تبوي 6 جياسك ولا شي ثوب mais on parle pas de cette époque là on va pas parler de cette époque on va pas parler du président qui est l'époque ni اي غير le président il a réussi non parce que médiatiquement le duel من الحناشي ça rapporte et tout tu le moyen راك النهار la même direction actuelle تروح تكسبيريمي دي مانيسي النهار عيبودي راح النهار هضرت on va pas تروح غير النهار نكسني يمكن نعاونتي بليزيور فوا لانت دو شوز نتسربح حضر هذا قورنا في لا بريس الى السيستم لو سيستم ماشي شو لا بريس كي تطف لا بريس ولا 11 ني فلاس Voilà. C'est tout. Il n'y a rien à ajouter.